Ӑшӑ кунсем хыҫа юлчӗҫ. Пляжсенче васкавлӑ пулӑшу паракансем те, ҫӑлавҫӑсем те ҫук текех. Республикӑра шыва кӗмелли тапхӑр вӗҫленчӗ. Ача-пӑча сасси шывра чӑмпӑлтатни тек илтӗнмӗ. Малашне ҫырана хумсем ҫапни тата чарлансен сасси ҫеҫ шӑплӑха татӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Енре шыва кӗмелли тапхӑр вӗҫленчӗ. Республикӑри пуринче те пекех Шупашкарти тӗп пляжра паян пӗчӗккисем валли ятарласа тунӑ шыва кӗмелли хатӗрсене, палӑртнӑ вырӑнтан малалла ишмелле маррине кӑтартакан паллӑсене кӑлараҫҫӗ. Кунта тата тӗп хулари ытти виҫӗ пляжра кӑҫал ҫеҫ 3 миллион ытла ҫын Атӑлта киленнӗ. Шывра чӑмпӑлтатакансене сӑнаса тӑракансем – ҫӑлавҫӑсем. Владимир Грачев пилӗк ҫул ӗнтӗ ҫынсем шывӑн авӑрне ан лекчӗр тесе тӑрӑшать. Эп пӗртен-пӗрре кӑна кӑларнӑ. Ыттисене ун пеккине ан та пултӑр. Ун пек ӗҫпе ҫыхланмасан та лайӑхрах. Вӗсем пурте лучше лайӑх ишсе, канса лӑпланччӑр, хӗртӗнччӗр. Вара тата лайӑх пулать, пире те ун пек ҫӑмӑлтарах. Шывӑн туратти ҫук тесе ахальтен каламан. Ӑшӑ кунсенче Чӑваш Енре 33 ҫын путса вилнӗ. Инкек ачасенчен те пӑрӑнса иртмест. Виҫҫӗшӗн тӗлӗшпе ашшӗ-амӑшӗ куҫҫуль юхтарнӑ. Пурнӑҫран уйрӑлнисенчен 88 проценчӗ шыва кӗме юраман вырӑнта чӑмпӑлтатнӑ. Пляжсенче путнӑ тӗслӗхсем те пур. 32 ҫулхи каччӑ, каччӑ та мар вӑл, авланнӑ арӑмӗ ҫамрӑк ача ҫулталӑк ҫурӑлатчӗ пулмалла вӗсем каланӑ тӑрӑх, юлташсем каланӑ тӑрӑх. Ҫулталӑк ҫурӑлти мӗн ача юлчӗ ун. Ачана шыва кӗртсе кӑна кӑларчӗ, хӑй тепре кӗрсе кайрӗ, ачисемпе хӑйӗн юлташӗсемпе пӗрлех ҫавӑнта канса кайнӑ. Нимле те хӑтараймарӑмӑр. Вот май пулмарӗ пирӗн пӗрре. Халь те вӑл ҫав ача шыв айне кайни ман халь те вӑл чӗрере, халь те эпӗ манса каяймастӑп. Ӑна нимпе, нимпе те калла тавӑраймастӑн. Ҫамрӑк ача вӑл. Шупашкарти ҫӑлавҫӑсен ӗҫӗ те курӑмлӑ. Пултаруллисене тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Шыва кӗмелли тапхӑрта яваплисем путма пуҫланӑ 27 ҫынна ҫӑлнӑ. Авӑн уйӑхӗнчен вӗсем ҫак тивӗҫпе сывпуллашаҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсене татах та курӑпӑр-ха эпир. Анчах тепӗр тӑхӑр уйӑхран, шыва кӗмелли тапхӑр уҫӑлсан. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Шиверова, Игорь Зверев.